Tere! Mina olen Märt Põde, Wikimedia Eesti juhatuse liige. Nii siis, kuidas on koroonaviiruse pandeemia mõjutanud Wikipediat ja mida me oleme pidanud teistmoodi tegema selle tõttu? See on päris huvitav tegelikult. See mõttes, et esimene asi, me mõtlesime, et me ei pea tegelikult midagi tegema. Meil olid juba käimas kevades samu plaanitud kampaaniad, kus me kutsusime inimesi panustama digitaalsesse kultuurikihti, ehk siis kirjutama Wikipediasse artikleid, laadime üles meediamaterjali, andmeid, tekste. Ja me eeldasime, et kuna inimestel nüüd selle karantiini tõttu on võib-olla rohkem vaba aega, ja et siis nad panustavadki rohkem. Ja tuleb tunnistada, et nii see ei läinud. Et ilmselgelt inimestel oli selle pandeemia tõttu ja muutunud olukorra tõttu niigi tegemist oma elu ümberkorraldamisega, et neil tegelikult ei olnud nii palju vaba aega, et rohkem panustada Wikipediasse. Küll aga mis juhtus oli see, et Wikipedia külastatavus tõusis kindlasti. Et esiteks, mis puudutab kõiki artikleid, mis on õppematerjalide kohta või õppeprogrammi kohta, gümnaasiumi ja põhikooli õppeprogrammi kohta. Sest et õpilased sunniti kodu õppele, loomulikult nad siis pöördusid Wikipedia poole, kui õpetajad ei ole käepärast kogu aeg. Ja teine asi, loomulikult kerkis nende artiklite külastatavus, mis on selle pandeemiaga seotud. Et on need siis artiklid eri olukorra kohta või nakkushaiguste kohta või ma ei tea, kaitsemeetmete kohta. Ja üks artikkel, mille külastatavus tõusis, oli koroona-artikkel. Ja ma ei pea mitte silmas koroonaviirust, vaid seda lauamängu koroona. Ja alguses me tegime nalja, et koroona lauamäng on leiutatud Eestis ja levinud siit üle maailma. Jagasime seda isegi sotsiaalmeedias inimestele, loomulikult valmistas see palju rõõmu. Aga jah, siis me otsutasime, et meie ülesanne siiski on nagu vastutada selle eest, et inimesed Wikipedia poole pöördudes leiaksid sealt ikkagi adekvaatset infot kogu selle viirusega seonduva kohta. Ja me algatasime projekti, niisuguse karantiini projekti, Wiki projekti nimega Karantiin siis, et suunata Wikipedia kaastöölisi täiendama ja toimetama neid artikleid, mis siis on karantiini ja pandeemiaga seotud. Ja tegelikult seda tehti üle maailma, selles mõttes, et Wikipedia harudes üle kogu maailma toimusid samasugused asjad. Ja see karantiini projekt siis nagu liitis Eesti Wikipedia kaastöölised ja siis muude riikide wikipedistid omavahel ja kiirendas seda info jagamist ja selle tulemus oli tegelikult võib-olla päris huvitav minu mõnest. Näiteks on, nüüd on siis Wikipedia pildipangas on üpris haruldane kollektsioon piltidest, mis dokumenteerivad linnapilti ja eluolu siis selle viiruse pandeemia ajal. Et ei ole sellised kohti eriti, kus siis on kõrvuti, ütleme, ma ei tea, Eesti, Saksa, Jaapani, Chiili, Hiina, mis iganes riigi siis nagu eluolu dokumenteeruvab pildik karantiine jääst. Ja Wikipedias on see kõik seal olemas ja lihtsasti leitav ja ilma sellise projektita seda ei oleks juhtunud. Ja mida me sellest üldiselt õppinud oleme, on see, et ega Wikipedia ei saagi pakkuda niisugust päevapäevalist infot päriselt kõige toimuva kohta. Et Wikipedia oma olemuselt on selline pigem siis aeglane meedia, et kuhu siis kihtki haaval settib oluline info, ta läbi paranduste muudkui täiustub ja lõpuks ta saavutab kvaliteedi ja usaldusväärsuse, mille tõttu siis Wikipedia hinnatakse. Ja seda tasub meil ilmselt kogu aeg silmas pidada, et
et mitte eeldada, et Wikipeediasse tuleb äkki palju kasutajaid ja nad kõik hakkavad Wikipeedia parandama ja me jõuame kohe miljoni artiklini Eesti Wikipeedias. Küll aga tasub eeldada seda, et Wikipeediat hinnatakse, sealt otsitakse infot ja meie ülesannemises tagada seda, et oluline info oleks kvaliteetne, et toimetajad pöörasid tähelepanu sellele, et nad panustavad sellesse. Ja eks meie need alustatud kampaania, kus me kutsume inimesi üles Wikipeediasse kihtkihihaavad seda digikultuuri lisama, et need järgkord käivad ja võib eeldada, et need lähevad samas tempos edasi, kõik võivad nendega liituda. Wikipeedia täieneb nii kui nii, nagu ta on senigi täienenud, aga teie abiga ehk kiiremini.